La ventana se abrió sola, sin viento que la empujara. La sombra pegada a la pared no coincidía con ningún cuerpo. Se movía como si supiera un secreto. El arrullo de la casa sonó al revés, como si alguien rebobinara la noche, mientras todos respiraban. Contanos desde dónde y a qué hora escuchás esto. Si querés más relatos así, suscríbete y quédate cerca. Deja que la voz te guíe. Sumergite en la historia y no mires atrás. Todo comenzó cuando la sombra cruzó el umbral, deslizada como aceite sobre madera. Wendy la siguió con la mirada despierta, sintiendo que la oscuridad tenía peso. Afuera, Londres latía con un frío disciplinado. Adentro, el tiempo se aflojaba. Entonces llegó él. No tocó el suelo al entrar. Dejó caer polvo que no brillaba. Parecía ceniza. Campanita ardió a su lado. No era un tintineo dulce, sino el zumbido inquieto de algo diminuto que necesitaba alimentarse. La promesa fue simple: volar, jugar, no crecer. Volaron, cruzaron el río como flechas. Las luces se alejaron. Los techos se volvieron líneas. El aire cortó la respiración y la risa se quebró en sus bocas. Atrás quedó el mundo que entendían. Adelante estaba nunca jamás. Y nunca jamás estaba despierto, como una garganta que espera. Cayeron en un cielo demasiado azul, tan constante que lastimaba. Las nubes no se movían, flotaban inmóviles como testigos. Bajo ellos, la isla respiró, expandiéndose con cada latido de los visitantes. Los niños perdidos aparecieron primero, corriendo por senderos que conocían de memoria. Tenían barro en las piernas y ojos brillantes, pero sus pasos repetían figuras exactas, idénticas a otras veces que Wendy no recordaba. Los abrazos fueron rápidos, huecos, aprendidos. Campanita los rodeó con su luz febril. No era solo luz, era una vibración ansiosa en la piel, un roce que dejaba frío en lugar de calor. Cada vez que se posaba en un hombro, algo de ese hombro se iba con ella. A lo lejos, la silueta del Jolly Roger cortaba la bahía. El barco de Garfio parecía quieto, sin tripulación, pero los mástiles crujían con una queja que no necesitaba viento. Desde el manglar, el cocodrilo marcó el tiempo con su tic, un latido mecánico encajado en carne. La noche cayó de golpe, como una manta mojada. El fuego alrededor de la guarida prendió al primer soplo. Una historia empezó, una rondita de hazañas contadas por otros. Y en el borde, algo más se escuchaba, algo que apretó su atención cuando Wendy cerró los ojos. El juego fue violento desde el principio. La persecución por los troncos fue precisa, sin tropezones ni sorpresas. Una coreografía de riesgos ya practicados. Los piratas surgieron de la maleza con la furia de un recuerdo. Las espadas chocaron sin chispas, solo sonido seco y hambre. Wendy corrió, esquivó, sostuvo a sus hermanos por el borde del abrigo. Los niños perdidos saltaron con alegría entrenada. Cada gesto estaba en su lugar como piezas de un reloj. Peter se adelantó con una risa que no abría la garganta. La risa pareció provenir de otra cosa. Bajo el acantilado, el cocodrilo emergió con un destello de ojos viejos. Su tic no era un reloj, era una cuenta regresiva, cada vez más lenta, más cerca, más dentro. Cuando cerró la boca sobre un pirata, la sangre no fue roja, fue arena negra que se desgranó sin olor. Desde la cubierta del Jolly Roger, Garfio observó con una atención dolorosa. No al enemigo, sino a la repetición. Parecía condenado a entender tarde.
condenado a señalar lo que nadie quería ver. Su mirada rozó a Wendy como un aviso. Al caer el silencio, los niños perdidos repitieron la misma broma en el mismo orden. Uno de ellos dudó al nombrarse. Su nombre se escapó como humo. Nadie lo notó, salvo Wendy. La laguna de la sirena se abrió como una boca clara. A primera vista eran hermosas. Al mirarlas 2 veces, sus ojos tenían la dureza del vidrio y sonreían sin reflejo. Nadaban en círculos demasiado perfectos, ansiosas por escuchar historias que podían robar. Wendy bordeó las rocas con cautela. Campanita flotó cerca, vibrando con una insistencia que pedía atención. No era celos, era otra clase de avidez, como si cada palabra de Wendy llenara un hueco. En una cueva cercana, las paredes estaban cubiertas de dibujos, garabatos de niños de distintas épocas, trazos sencillos, apilados uno sobre otro. En todos los dibujos había un niño erguido, con una sonrisa idéntica, y a sus pies, sombras clavadas al suelo por estacas negras. Algunos trazos tenían fechas que no pertenecían al mismo siglo. Wendy tocó el carbón seco. Bajo sus dedos encontró pequeños objetos acumulados, dedales de metal, botones, dientes de leche con la raíz limpia. No eran tesoros de juegos, eran ofrendas. El polvo en el aire sabía a hierro y a promesa rota. Afuera, el cielo no avanzó. El sol se estiró sin recorrer distancia. Los niños perdidos pidieron otra historia sin pedirla, y con cada historia la isla se hizo más nítida. No era un refugio, era un comedero. La marea cambió sin aviso cuando el barco de Garfio giró su quilla hacia la costa. Los cañones hablaron en seco, sin humo, pero el impacto levantó arena y espanto. Las cuerdas volaron y las garfios se clavaron en troncos como uñas en carne. La batalla fue urgente. Wendy vio a Peter danzar sobre la borda con una facilidad que no parecía humana. Cada paso calculado, cada giro exacto, mientras su sombra se estiraba por encima de él y tocaba cosas que no debería. La sombra no copiaba, mandaba. Los niños perdidos siguieron ese ritmo encantado, y sus pies no dejaban huellas. Garfio irrumpió como tormenta desviada, más cansado que cruel, decidido a romper algo que no se veía. En su muñón, la ausencia palpitaba con rabia antigua. Entonces el cocodrilo emergió, atraído por un sonido que nadie quería escuchar. Garfio saltó hacia su mandíbula como quien salta hacia una solución. Dentro el tic se volvió silencio por un segundo. Después, un compás nuevo, más rápido, más ansioso como un corazón desbocado. El mar se oscureció alrededor del casco. En la espuma, trozos de reloj subieron y bajaron como dientes sueltos. Peter se volvió hacia Wendy, y su sombra se desprendió del suelo con autonomía. La sombra la tocó con frío, y sonrió sin boca. Wendy retrocedió, con el impulso de quien encuentra un precipicio dentro de un cuarto. Campanita se prendió a su oído, como un zumbido dirigido, susurrando sin palabras, empujando sin manos. La isla reclamaba continuidad y hambre. Su música no era alegre, era el mecanismo de una trampa perfecta. Todo empezó a encajar. Las historias no eran adorno, eran combustible. Cada nuevo cuento fijaba el paisaje, atornillaba el día, le daba forma a un Peter que ya no era niño. El cuerpo parecía un traje impecable. Lo que lo llevaba era otra cosa, un deseo estancado, una costumbre feroz. Los niños perdidos eran ecos con ropa. Cada risa venía con una costura.
Cada olvido dejaba hueco. Wendy contó cabezas y notó que el número variaba con la marea. Decidió irse, no con rabia, sino con claridad. Juntó a John y a Michael como si juntara lo único que aún tenía peso. El camino de vuelta no existía a simple vista, pero Londres respiraba en alguna parte de esa noche detenida. La sombra se plantó delante, amplia y sin luz. Peter la miró con ojos perfectos que no pestañearon. Campanita giró alrededor de la puerta invisible que todavía no sabían abrir. Wendy obligó a su voz interior a recordar el sonido de un reloj real. Contó los golpes de Big Ben como si fueran escalones. 1, 2, 3. Ahora, pensó con fuerza. En la distancia, algo rompió el vidrio del silencio. El tiempo por fin empezó a moverse. Las campanadas atravesaron la isla como grietas en hielo. Cada golpe fue un clavo que se soltó, un hechizo que flaqueó. El sol dio un paso y las sombras chorrearon, perdiendo forma como tinta al agua. El cocodrilo estalló en un gruñido hondo. Dentro de su garganta, un reloj se desarmó con un llanto de metal, y el tic se convirtió en un latido irregular. Garfio no volvió, pero la marea cambió de dirección, obedeciendo a una ley que no venía de nunca jamás. Peter vaciló. El traje del niño se cuarteó por lugares invisibles. Líneas de porcelana que dejaban ver la oscuridad debajo. La sonrisa quedó colgando de un gesto que ya no alcanzaba. Su sombra se encabritó, desprendida y furiosa, buscando otro cuerpo donde vivir. Vibró como una chispa al borde de extinguirse. Por un momento, eligió. Se clavó en la sombra como aguja caliente, y el destello quemó un borde. No la mató, pero la ralentizó. Wendy gritó por dentro sin pronunciar palabras. Reunió a los que todavía tenían nombre. Les marcó un norte que no era la segunda estrella, sino la primera luz verdadera que volvía a dibujar la ciudad en su memoria. Corrieron, volaron, cayeron y volvieron a volar. La isla intentó cerrar el cielo con nubes duras. Las raíces del bosque se alargaron como dedos. Cada paso era prestado. Detrás, la sombra respiraba sin pulmones. El borde de Londres apareció como una sombra familiar, y la ventana de los Darling se encendió en su mente como un faro modesto. El aire cambió de sabor. Ya no era dulce ni inmóvil. Era aire humano con polvo y promesas frágiles. Wendy cruzó primero. Sintió el peso volver de golpe, no como castigo, sino como realidad. La alfombra cedió. La madera aceptó su huella. Detrás, John y Michael traspasaron con un estremecimiento que parte el alma y la recombina. No todos pudieron seguir. Algunos niños perdidos se deshicieron en el borde, volviendo a ser historias que buscarían otra voz en otra noche. Otros entraron, confundidos y reales, con los ojos llenos de algo que dolía y al mismo tiempo calentaba. Campanita cayó como una mota cansada sobre el alféizar. Se apagó sin drama, dejando un olor breve a metal tibio. En el jardín, un ruido de garras pequeñas rascó la tierra y se alejó, como si la isla se diera por vencida solo por ahora. Wendy cerró la ventana con un cuidado quirúrgico. Apretó la traba. Todo quedó quieto, hasta que entendió. Algo del otro lado no se había ido del todo. Un residuo de sombra, una línea mínima en el borde de la cortina, persistió como una quemadura fría. No hizo ruido, solo esperó. A veces,
Crecer es aprender qué puerta cerrar y cuál es vigilar despierto. Otras veces, la puerta aprende tu nombre y se abre desde adentro. La noche siguió, pero el silencio cambió de forma.